Insung Maicham, July tarik 23. Thupi: Thumat chu damna ahi. Changtel: Lengte panina bung 5 chang 14. Tichun a chia a, Pathian mi thugen dungzui ah chun Jordan ah chun sagi vei a va kidi a, a taksa chu pawsal naupang taksa gual a hung hi kit a, a hung thiang tai. Naaman hi Aram lal sipai hotupa ahi. Ama hi phâk khatna vei ahi. Israel gam ah kipat numei naupang khat sal ah a pui uh chun Samaria khua jawlnei kiang in va chia leh a phâkna hi sudam mai ding ahi dan thu a gen a. Aram leng lemsak ma in Naaman chu a chia tai. Jawlnei Elisha kiang a tun chun, Elisha chun, Chia inla, Jordan lui ah sagi vei va kidia in; chutileh la taksa chu hung pha kit intin, thiang ta'n la, ti'n mi a sawl a. Naaman chu a lungawi pua ma ma zing a, jawlnei chu a kiang ah chia in, Pathian min chu ko in a phâkna chu sudam mai dingin a gingchâk lai in, a lungnat tâk luat ziakin a chia mang ta mai a. A suakte chun jawlnei in a ti gual ah bawl ding a thiam ua, a tawp ah chun thumang tak in Jordan lui ah chun sagi vei a va kisil a, a taksa chu pawsal naupang gual ah hung hi kit a, a hung thiang tai. Naaman hinkhua ah pat hin thumat a phat zia leh damna ahi zia i mu a, i ngaidan uh leh i lungthim ah um gual ah Pathian in ei pui lo himaleh, Pathian thu i mat zel uh hi i taksau leh thagau â dingin le damna ahi. Bible ah hin Pathian thumangte hin malsawmna a chang sek ua, thumang nuamlo ah mani doi gual ah chia maite hin haksatna leh buaina nasa zaw a tuak sek ui ti i mu. Pathian hin ei uh â ding ah a pha ding a he pen a, Pathian thu mat ziang chu i bawl ding uh ahi ti he zing hitiu.